Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi, teman-teman, kita di KNCA Channel. Kali ini kita akan membahas kata dan kalimat dalam bahasa Madura. Untuk saat ini kita akan belajar enjâ' iyâ. Jadi kata yang bisa dibilang ini kata yang digunakan untuk antar sesama atau ke yang lebih muda. Di kalimat ini biasanya kita nyebutnya agak kasar. Oke, teman-teman, kita mulai. Jangan lupa untuk subscribe terlebih dahulu agar mendapatkan notifikasi video terbaru dari kita. Yang pertama adalah kaya, bahasa Maduranya soghi. Soghi. Kaya sekali orang itu. Cè' soghina orèng rowa. Cè' soghina orèng rowa. Sama. Padâ. Padâ. Semua orang punya hak belajar yang sama. Kabbhi orèng andi' hak ajhâr sè padâ. Kabbhi orèng andi' hak ajhâr sè padâ. Lari. Berka'. Berka'. Setiap pagi Anton latihan lari di pantai. Bân lagghu' Anton latihan berka' neng pantai. Bân lagghu' Anton latihan berka' neng pantai. Pilih. Pèlè. Pèlè. Silahkan pilih yang menurutmu baik. Ngèrèng pèlè sè menorot bâ'na beccè'. Ngèrèng pèlè sè menorot bâ'na beccè'. Kertas. Dlubâng. Dlubâng. Kertasnya bolong-bolong, semua dimakan rayap. Dlubângnga bulung, kabbhi èkakan rap-rap. Dlubângnga bulung, kabbhi èkakan rap-rap. Nakal. Mellèng. Mellèng. Anak yang nakal itu dimarahi gurunya. Na'-kana' sè mellèng rowa èombhâng ghuruna. Na'-kana' sè mellèng rowa èombhâng ghuruna. Pagi. Lagghu'. Lagghu'. Masih pagi, Dini sudah berangkat ke sekolah. Ghi' lagghu', Dini la mangkat dâ' sakola'an. Ghi' lagghu', Dini la mangkat dâ' sakola'an. Sore. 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 Bapak pulang bekerja tiap sore. Bapa' molè alako bân sore. Bapa' molè alako bân sore. Malam. Malem. Malem. Sudah malam, tapi adik tidak mau tidur. La malem, tapè alè' lo' endâ' tèdung. La malem, tapè alè' lo' endâ' tèdung. Air. Aèng. Aèng. Air gunung ini bening sekali. Aèng ghunong arèya cè' bennengnga. Aèng ghunong arèya cè' bennengnga. Tidur. Tèdung. Tèdung. Tidur yang baik 8 jam sehari. Tèdung sè beccè' 8 jhâm saarè. Tèdung sè beccè' 8 jhâm saarè. Besar. Rajâ. Rajâ. Orang yang besar kepala tidak punya teman. Orèng sè rajâ cètak lo' andi' kanca. Orèng sè rajâ cètak lo' andi' kanca. Kecil. Kènè'. Kènè'. Telur puyuh lebih kecil dibandingkan telur ayam. Tellor puyu lebbi kènè' èbhândhingngaghi tellor ajâm. Tellor puyu lebbi kènè' èbhândhingngaghi tellor ajâm. Mengantuk. Ngantok. Ngantok. Aku tidur dulu, sudah mengantuk. Engko' tèdungnga ghâllu, la ngantok. Engko' tèdungnga ghâllu, la ngantok. Baru. Anyar. Anyar. Kakak beli HP baru. Kaka' mellè HP anyar. Kaka' mellè HP anyar. Mahal. Larang. Larang. Harga mobil itu mahal. Arghâna mobil arowa larang. Arghâna mobil arowa larang. Murah. Modâ. Modâ. Mana yang lebih murah, pepaya atau semangka? Kamma sè lebbi modâ, katès otabâ samangka? Kamma sè lebbi modâ, katès otabâ samangka? Capek. Lesso. Lesso. Aku capek sekali. Engko' cè' lessona. Engko' cè' lessona. Harum. Ro'om. Ro'om. Aku sudah mandi. Aku sudah harum. Engko' marè mandi. Engko' la ro'om. Engko' marè mandi. Engko' la ro'om. Bau. Bâceng. Bâceng. Sepatunya Abi bau sekali, tidak pernah dicuci. Sepatuna Abi cè' bâcengnga, lo' toman èsassa. Sepatuna Abi cè' bâcengnga, lo' toman èsassa. Basah. Becca. Becca. Bajunya basah karena kehujanan. Kalambhina becca polana kaojhânan. Kalambhina becca polana kaojhânan. Uang. Pèssè. Pèssè. Aku tidak punya uang lagi. Engko' lo' andi' pèssè polè. Engko' lo' andi' pèssè polè. Nyamuk. Rengngè'. Rengngè'. Banyak nyamuk di rumahku. Bânnya' rengngè' neng tang roma. Bânnya' rengngè' neng tang roma. Lalat. Lala'. Lala'. Kalau musim nangka, biasanya banyak lalat. Mon mosèm nangka, biyasana bânnya' lala'. Mon mosèm nangka, biyasana bânnya' lala'. Menggigit. Ngèkè'. Ngèkè'. Anjing itu menggigit temanku. Patè' arowa ngèkè' tang kanca. Patè' arowa ngèkè' tang kanca. Taruh. Sabâ'. Sabâ'. Tolong sandalnya taruh di sana. Tolong sandhâlla sabâ' neng kassa'. Tolong sandhâlla sabâ' neng kassa'. Terang. Tèra'. Tèra'. Rumahnya kelihatan terang setelah ganti lampu baru. Romana katon tèra' marè ghântè lampu anyar. Romana katon tèra' marè ghântè lampu anyar. Gelap. Petteng. Petteng. Adik tidak berani sendirian di tempat gelap. Alè lo' bângal bi'-dhibi'ân neng kennengngan petteng. Alè lo' bângal bi'-dhibi'ân neng kennengngan petteng. Ada. Bâdâ. Bâdâ. Ada tikus dimakan ular. Bâdâ tèkos èkakan olar. Bâdâ tèkos èkakan olar. Tidak ada. Tadâ'. Tadâ'. Tidak ada orang bodoh kalau mau belajar. Tadâ' orèng budhu mon endâ' ajhâr. Tadâ' orèng budhu mon endâ' ajhâr. Tali. Talè. Talè. Di mana kamu menyimpan talinya? Neng kamma bâ'eng nyimpen talèna? Neng kamma bâ'eng nyimpen talèna? Sakit. Sakè'. Sakè'. Apa perutmu masih terasa sakit? Apa tabu'na bâ'eng ghi' ghâressa sakè'? Apa tabu'na bâ'eng ghi' ghâressa sakè'? Tertawa. Aghellâ'. Aghellâ'. Anak itu sering tertawa. Na'-kana' arowa segghut aghellâ'. Na'-kana' arowa segghut aghellâ'. Berhenti. Ambu. Ambu. Kalau lampu merah, kita harus berhenti. Mon lampu mèra, abâ' dhibi' kodhu ambu. Mon lampu mèra, abâ' dhibi' kodhu ambu. Lihat. Abâs. Abâs. Saya sering melihat pelangi di atas laut. Sèngko' segghut ngabâs pelangi neng attas tasè'. Sèngko' segghut ngabâs pelangi neng attas tasè'. Lama. Abit. Abit. Lama sekali antrian di rumah sakit. Abit ongghu antrian neng roma sakè'. Abit ongghu antrian neng roma sakè'. Asin. Accèn. Accèn. Kebanyakan orang Madura menyukai rasa asin. Kabânnya'an orèng Madhurâ senneng rassa accèn. Kabânnya'an orèng Madhurâ senneng rassa accèn. Pahit. Paè'. Paè'. Kulitnya harus dikupas sampai bersih agar tidak pahit. Kolè'na kodhu èkombi sampè' bersè, malè lo' paè'. Kolè'na kodhu èkombi sampè' bersè, malè lo' paè'. Manis. Manès. Manès. Lebih baik kita mengurangi makanan manis agar mengurangi resiko diabetes. Lebbi beccè' abâ' dhibi' ngorangè kakanan manès, malè ngorangè resiko diabet. Lebbi beccè' abâ' dhibi' ngorangè kakanan manès, malè ngorangè resiko diabet. Oke, teman-teman, mator sakalangkong, mator sapora sè rajâèpon dâ' sadhâjâèpon para guru, sala lopot pangocabhân sareng tolèsan. Nyo'on tolong subscribe-aghi, like, dan komen. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.